Dilwyn, da chi'n byw mewn lle ofnadwy o braf yn fan hyn. Disgrifiwch y ffarm, be ydy'r set-up gyda chi yn fan hyn? Dwi'n meddwl hon ydy ffarm deuluol. Dwi'n byw ar fferm enw Parthamal, ffarm gyngor. Mae'n nhad yn byw drws nesa ar Glandyn. Da ni'n gweithio drwy'n gilydd, ffrio lot. Ond dwi'n meddwl bod o just fel ma pobl. Mae'n braf iawn yma, da ni ffodus iawn i cael byw yn bach le. Mae hi'n nefoedd o le yma. Sut mae'r flwyddyn ddwytha yma wedi bod i chi? Fedra ni'n cwyno'n ofnadwy, da ni'n ffodus iawn. Mae gennym ni'r holl awyr agored yma i grwydro ac i fynd. Oedd yn merch neu'r byd yn mis Mai. Felly, fedra ni ddim... Mae wedi bod yn flwyddyn heriol, ond i goroni'r cyfan oedd hi hefyd. Plentyn lockdown go iawn. Ie, plentyn lockdown, ie. So da ni wedi bod yn rhyw bybl bach braf yma, rili do. Mae'n da gweld cwpl ifanc yn gwneud llwyddiant o ffarm. Be di'r heriau mwyaf ydych chi'n wynebu pan ydych chi'n trio wneud i busnes ffarmio lwyddo? Ar hyn o bryd, dim ansicrwydd, ond yr ffaith bod yr NVZ mae'n mynd i ddod fewn. Mae'n mynd i fod yn eitha her iddyn ni dod drosti. Mae'n arni ni mewn gost ychwanegol. Mae'n anodd, sa chi sbio ar chwmpas yma, sut rwllwch chi gymharu ffarmio tir yma. Mae ffarmio ar ochr Wyddfa, tydio am ry fath na di. Ac i beintio Cymru oll dan yr un brwsh, diolch yn ei lot o syndwyr i mi. Mae bob ffarmwr dwi'n nabod o ddifri am warchod yr amgylchedd. Mae eisiau gweithio y ddau efo'i gilydd yn does. Cama cry i warchod yr amgylchedd a peidio cosbi ffarmwr? Bendant. Dwi o'r farn na tyda ni myma i berchen y tir yma, mond i watchad ar ôl o'n bach a'i basio fel ymlaen i'r genhedlaeth nesaf, gobeithio mewn gwell cyflwr na dda ni wedi ffeindio. A dwi'n hollol gytun bod eisiau gwneud y pethau yma, ond ella bod yna ffurf gwell o mynd eich chwmpas iddo. Pa mor bwysig ydy i chi bod eich gwleidyddion chi a llywodraeth yn gwrando arna chi ac yn gweithio mewn ffordd sydd yn eich annog chi a'ch helpu chi fel diwydiant? Dwi'n meddwl bod yn holl bwysig, da ni'n gweithio'n galad. Mae bywyd mewn waith calad, mae yna oriau hir i chdi yn ymwneud. Wedyn, mae isio i ni weld bod yn gwleidyddion ni yn gwneud y gorau mwyn ni. Pan da ni'n rhoi croes yn y bocs na, da ni eisiau gwybod bod y person yna mynd i sefyll dros be da ni eisiau fama. Achos weithio mae llais ffarmwr yn gallu cael ei ddiddymu, cael ei dawelu. Mae yna lot o bobl yn gweiddi dros lais ffarmwr beth da ni'n neud yn enwedig dyddiau yma. Dwi'n meddwl mae gwaith ffarmwr yn cario ymlaen, dim ots be yn pwy sy'n mewn pŵar. Felly da ni yn ddibynnol rili ar pwy sy'n cynrychioli ni i wneud be da ni'n neud wertho a i newid ella'r ffordd mae pobl yn meddwl amdan be da ni'n gynhyrchu, be mae ffermwyr y wlad yma yn gynhyrchu a sut da ni'n gynhyrchu fo hefyd yn hollol wahanol i ella be maen nhw wedi glwad ar y newyddion yn ballu ac ar fatha cyfryngau cymdeithasol. Dwi'n chi'n meddwl gorau sbio rownd a gweld beth da ni'n neud yma i ddallt hynny.